tso, kuv saib tso, kuv twb yog tus paub. Let me take a look at it. Not bad. Oh, Lucy, come, let's take a picture. Tsab peb caug percent na. Yog tshaj. 30 percent xyoo 2023 cob tau 2024 na. Hnub no hnub Friday tuaj neeg cov hauj lwm coob ces tsis muaj tuaj neeg tuaj coob. Yog pig kis los sis, pig kis sawv dlawg tuaj. Tej tias tuaj pig kis tuaj na, pig kis mas qhov no tau kuv kag tseem tseem na. Yog tshaj plaws. Cov kws ua kis las tuaj, cov kws tuaj ntshav qhov puj los tuaj, ntshav qhov yag los tuaj, cov laug tuaj, yuav khoom los tuaj na, txhua leej txhua tus tuaj. Tsab 30 percent. Ok, thank you. Cov no yog Hmoob Mws Xej. Hmoob New Year na. YouTube tam sim no nej tsis tuaj nej tsis tawm na. News na. Peb noj cov tsis xiam na. Cov kwv tij Hmoob puab tuaj koom peb Hmoob lub tsab 30 na. Puab cov nam tsev nyob Mws Xej yog nam tsev Hmoob, puab zoo sab tuaj ntsug peb Hmoob, txais tos peb Hmoob xyoo tshaj. Puab los tsis muaj tib txhia chaw tej yam peb hab, puab yog tuaj hais li tsawg tsawg rau peb xwb. Peb muaj Resource Table, Central California Alliance, and Dignity Health, and also Yog tshaj, kuv tas peb ua tsi tau yog tsis lug, tsis lug. Yog qhov chaw, yog qhov chaw, yog tshaj yog, yog qhov chaw no. Cov no yog cov txiv tsev Phuab Txuj Num, lug nyob ntawm no sib ntsib tau ib xyoos sib ntsib, sawv dlawg sib ntsib tom tog tsev no. Coob kawg. Puab lug haus cov tshuaj. Laib kawg nkag tod. Nkag sab tom pem npib yog laib kawg. Nkag sab tom ko. Tab sis qhov chaw qhov tau kev mej tsis txaus mej os. Yog tshaj plaws, coob heev cas. Qhov tsev zoo tag npaum. Thaij tiag kuv, txhab plag, tej tug mas txhab phim rau lub ves thi qhov chaw ntawm no, xyoo tshab las, txhab plag na. Mus xej New Year ob tug no, tsob xub heev mej mas. Kuv tus kwv na, tuaj Fresno tuaj na. Zoo siab ntsib neb, Happy New Year na. Baseball field and resource table, guys. All the refugee is also available at the resource table, not just the Merced Lao family. Tso tes koj pais pais pem, pais sab tus cov rooj vag pem tsev, nej tsis tau npe lawm, lawv tsis kom nej tso npe os, nej mus pem ces lawv txhua txog lawv cov kev pab cuam rau nej xwb ces lawv muab ib co raffle ticket rau nej thiab, ces nej tau ntau daim ticket ces nej yuav muaj tsheej yeej tus npua na, peb muaj peb tug xyoo no yom. Ces yog nej leej twg yeej no yog nej tsis xav tau ho qhia peb paub thiab mam pab tua rau nej na. Pais mus pem, pais tag no ces koj mus pem os. Pais lub rooj no pem, tsis txhob cov rooj no pem, nej pem nej ticket nej thiab. Cov ticket npua nej pem ho, yog tsis tau mus, cov rooj no pem muaj npua, lub rooj no muaj ticket ib tsi rau nej na. Ua li thiab ho, nej nqa tau daim nej twb yeej na. Okay. Thank you. Thank you. Okay, thank you. Okay. Thank you. Thank you, thank you. Me nkauj Hmoob, me nkauj Hmoob, tus me neeg ntxim hlub, saib sab twg tuaj los saib tsis txaus, koj mas caj thiab txawv zoo nkauj, koj mas caj thiab txawv zoo nkauj, koj zoo nkauj tag los zoo nkauj dua thiab, zoo tag nrho kuv 48 nplooj siab. Ob nkauj Hmoob, ob nkauj Hmoob, tus me neeg cov xub, saib sab twg tuaj los zoo ntxim hlub, yim saib koj yeej zoo nkauj tuaj, yim saib koj yeej zoo nkauj tshaj, koj ua rau kuv mus kev tsis ncaj, koj ua rau kuv mus kev tsis ncaj. Cas koj yuav, cas koj yuav zoo txhij zoo txhua, saib npaum cas los saib tsis thuam, cas koj yuav txawv zoo nkauj tshaj, koj ua rau kuv mus kev tsis ncaj kag, vim xav tau koj ua kuv nkauj tag sab. Yog txoj moo, yog txoj moo tau koj ua kuv tub, yuav hlub hlub yuav tsis pub koj nrug, tsis hais nruab hnub los hmo ntuj, tsis hais nruab hnub los hmo ntuj, xav kom koj nyob raws ntawm kuv ib sab, ua kuv tus me nkauj nyab tsheej hab. Thov nej muab tes rau tus me tub no, nws keej tshaj plaws li na. Tsis yog cov ntxhais thiaj keej xwb, peb yog tub yeej keej thiab yom. Txhob mos tus me tub nyob tus ko, kuv tsis nrog koj tham. Yeah. Oh, on behalf of our Xelas family, they want to congratulate you and thank you. You did an amazing job. Like, love your dance. It takes a lot of passion, and we can see it. So, Laij nej nyob hauv ntag. Yeah, so, oh yeah, on behalf of Xelas family, we'd like to give you a gift card. I know it's not much, but hopefully it helps a little bit. And love what you do, continue to do it, and show off to the audience. Yeah. Oh my God, I forgot. I told you. Thank you for coming.